Well, I try to show you my inner. Too much for both of us. Well, I really miss you. Though we've been seen as yesterday. We've been laughing in my place. Well, you shot a bird to death. I can't really remember when it happened. Maybe it started with Kirsty. Il Open Air Malans ei forsa buc sil radar da mintgin, quei ei in da biars festivals pigns ch'eu nus el cantun Grischun, ad in festival che dat era la schanza a constellaziuns fetg giuvnas dad inaga far tgei avon publicum. Per exempel ad Aurelius e Sirius han nus stat la partida a lur pli emprem concert communabel. Okay, aber tgei duei schon auter far? Ti sas che la che quinta tut quei è mo in hobby. Ti has mo plan della veritad es nuot auter che schori. Ti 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 mett el mo bia peisa sin Meu nome è Sirius. Eu faccio oh, dapi nov ans musica. Eu sun Aurelius, fetsch musica dapi 15 ons, aunc dapli. Doch du bist ein Spaß, mein Bube, schau dir einfach so wie mir, sie geht's nicht viel zu weit weg, man darum fick dich. Questa volta exacta avon in onn che nus hain decidiu da far. Nus hain sunau là ensemen. Also el sia show ed eu mi, aber mezz ensemen in qua. E questa volta cool ed ha harmonau. Allura ins dicau che ses fa pli savens. Sonder Diego, sonder Sirius, da mich du What the fuck? Schizophren, was du denkst, okay, aber tgei duei gia schon auter far? Ti sas che la che quinta tut quei è mo in hobby. Ti has mo plan della veritad es nuot auter che schori. Ti mett el mo bia peisa sin tiu mein, Digga, sorry. Ci è Diego, ci è Sirius, fuck it up, mo ina story, oh. Ei buc quei new school trap gangman Gucci. Einfach senza Autotune, einfach faccio rappen geil, technisch, lyrisch ferm et aber es sind moderns Beats, eh. Die Beats sind nicht modern, sie sind old school Strategies. Et, ja, einfach cool modern Hip-Hop. Du willst auch gern so rappen, doch du bist ein Spaß. Du willst auch gern so flexen, doch du bist ein Spaß. Mein Bube, schau dir einfach so wie mir, sie geht's nicht viel zu weit weg, man darum fick dich. Ti fosse sehr bugen schon nus, mo ti eis in Spaß. Vesse sehr bugen talent, mo ti eis in Spaß. Vol se i nossa via, mo let's va. Bo, sta los, geile Kurve, fixen va us. Vaus! Fun! Geile Kurve, fixen va us. Hey, ist doch mega cool, mega cool. Io sono giù in poi bloß in Pier. Ja, du quels songs sind wie bein. È stau cool, also ich war per l'energia, io mein sentiment l'energia wenn sie portau vi, stau cool, ja, hai positivs sentiments. Ich han nur ein Versuch, ich han dir Reis, jetzt Sport, in richtig Licht, vielleicht nicht Licht, aber wer weiß das schon. Nus vein occurriu in liug tot romantic per nossas damondas essenzialas cun Jules Dem. Hoi. Salut, alles gut? Was ist am Ende vom Universum? Das sind aber Fragen. Tiefe Fragen. Ja, schon. Also die, man kann, keine Ahnung. Ich weiß nicht, was dort ist. Gibt es überhaupt das Universum? Han animals ina morala? Ja, ein Hund, ja, definitiv. Wenn die Hunde, mit denen kannst du gut kommunizieren, denke ich. Freund fürs Leben, oder? Ein bisschen besser als Katzen. Katzen können hure langweilig sein. Sie sind herzig, aber voilà. Creis ti ch'ina societad savess exister senza leschas? Scheisse, das ist hure kompliziert. Ey. Love. Okay, sehr gut. Ist zwar nicht vorgesehen, aber ist gut. Scheisse. Man sollte ein bisschen mehr das Gefühl der Menschen in Betracht ziehen und ich denke, das ist wichtig. Und Hunde haben Gefühl, Katzen aber nicht. Uh, das weiß ich nicht. Ich bin keine Katze. C'è drova nies mun il buffet. Ti sas dir romontsch? Ja, gell, fast. Has hai capiu meilu? Nein, überhaupt nicht. Meinsa, neu meinsa, neu. Avon che pur vegn. Els ein ina dallas pli impurtontas parts en ina band, dattan en il tact e ston tuttina seser endavos a taclar giu ils gags, ils drummers. Nus vein cheu l'Open Air Malans dumandau in dils drummers con bia verdad che tut quellas schgnoccas su da drummers han lu propi. Jau sun Andriu Maissen, jau sun il batteria sco vus vesis cheu. Oz sun jeu agl Open Air Malans cun 11am. Drummerwitz, quei, quels enconuschas ti? Oh yeah, also eben, ja, ich, so sco ich sau grad mo di in, aber quella che roba uschi bun, quella è mema complicau. Con conosces in drummer stat avon isch? El, el spluntava in pli spert. In buob gi la mumma ch'el vegni schi bugen drummer in gi cu ch'el ei carschius. Aber la mumma gi esser carschius ed è un drummer, domidu sas buc. Quel con sta insomma bu. In quella szena che ossa movel els drummers hat man fetg cresci, also bia gadas ein pli serius che els ghitarists, per exempel. Co numnans glieud che adina ensemen cun drummers? Els musicists. Suords. Jau sun buc surds, jau hai il bien stöpsels els ureglias che jeu sunel. Aber na, tschels sind jau sun piuttost in drummer che sunel piuttost da bass. Ti has detg in vez sas, aber in complicau, levas tuttina dir el sper. Yeah, also sche la sera se vegn ina band vegnir ensemen per far prova, poi il drummer sche davos la batteria detg hey, jau jau hai oz sunau in tir di 32 avlas, geil ir, levis net line. So, quella era nossa davosa staziun sin turnier da festivals 2019. Nus vein fatg aschi bia videos, memera sin Play RTR. E nus vein fatg aschi bialas fotografias, memera sin Instagram dad RTR. Ad oz resta atgnamein u bia dapli che semplamein empau guder l'atmosfera cheu.